Si no te hace el sonido, ese sonido. Eso es un buen corte. Así yo determino si el corte está bien o está mal. Si no suena, es porque no estás usando el vidrio como base, entonces te va a quedar muy grande. A ver, aquí. ¿Cómo lo hago? Ahí no está sonando, ¿eh? Ahí sí. Mira mi dedo cómo va delante de la hojilla para evitar que se levante. Hubo una parte que no sonó, eso significa que por ahí me quedó una pestañita.